Mina nawe. Ngithandazela umndeni wami, ngithandazela zonke bonke nezitha zami. Ngithandazela mina nawe, ngithandazela umndeni wami, ngithandazela zonke bonke nezitha zami. Yabona-ke namhlanje ngifuna ukunishayela ukhari wenkukhu nojeqe. Hayi bo, injabulo engaka ebusweni, kwenzakalani? Ma, sengihlangene nomunye umuntu wesilisa. Angazi, inhliziyo yami ngathi ngavele ngiyikhiphe. Ngiyibambe ngesandla, ngiyiphorishe, ngiyifake phakathi. Hayi, ima kancane Zama. Into yanini leyo, kuphi, kanjani? Iqede kwenzeka, ma. Kodwa ngase kudala yenzeka. Futhi umuntu ekumele simbonge uBanele. Azi igugu lami liyazi kahle ukuthi mina ngifunani. Uyena vele wangilethela umuntu wathi mi. Thatha gugu lami. Ma, all perfect. Kodwa ngicabanga ukuthi uyashesha. Zama, awukapholi. Yabo manje angibonga ngithi ukuthi senginjani futhi sengibuyelile ngulo Zama omaziyo ngenxa yaloya muntu wesilisa. Uma ungambona, ma, uyangithanda, nginakekela, uyangikhulumela, ungenzela yonke into. Before ngisho something uyayisho. Mina naye sinje sidalelwene. Ngiyayibona laphana sengiyigqokile ingubo emhlophe, sengiyomshada. Umuntu wami loyana.